Well Jabe Kinskelly, Fáilte go dtí episode ifid a seachtteag go plé go sprí. Agus tá muid adága sin an seachtú lá, mar sé tá muid seacht an díireach sa mbliain nó mianir. Agus tá sart rúba cásacht a Rebecca mar sé staig mé mis sin chud is mú an cainte inne ach chi. Mis an Jacker. Feice muid. Well, go handúil bín te chuige nó beidir mín tas a rudbag, well, can dearnach iomad drifan nóleg, bhí me sean ar tursacha lá sin, agus bhí se bhuiach leig, mar go handúil bín te ar lehúir nó mar sin, ach mar gur an lehúir breise sin bhram sean ar tursach, ach bhí tas an ús energizer buní bhí de cynalart, mar se bhí tú, stagur íon tasa, seas go cúg seach, fan gé an caint beidir an lá sin. Agus go a héanaar a hosamúid an podchoirle sin, ní mar se I ggéar an podchoirle na chorban lá sin bhí me antarsach agus ach sin ar hosamúid caint sin Bhí slaid an art, an flú sin bhí go le hart. Bhí. Agus is se cásacht eilm. Cheap me mar gur an flú sin ar rih nolig, dus me seintach níos mar breis a catwem rih nolig agus be me tá. A sin form a thug mé ag gellan sin. Nóair thuúid go hí slaid an ar cúpa duine sin agus tá mé go thug mé sin ach ní se chu donna leis fibicin ru a bhí arm caiigi réh sin ní se chu donna lei sin ach tá cáach suirt fannacht ní me céh an géad fósach. Ní lech seach an tamsin a bhín dósart nach míochan is bag nach míochan hí tú an tarsach agus hí coppla nar a dóna tígalaintainart an éon díana mar se ar leid inis céhfuil casa a fósna an bheith gobar is bheith má siúil agus tinarúdaí. Bhil a duine cinint chuir íchalir man podchailíanana mar sin níon rá. Se bhil tá se chamachchan áil gomacht nach chuil mar se ach Sinné níorhálam an céad episód gon bhblionnú a chur ar athlú nó a chur siar. Níos fuid ná chearchú nach mar sin bis teachtamach de ar an beg se? Se sin éile chuna dé. Agus tá sé sa barú me germ sé rudaí nús déib nó leúna dé nó rudaí mar sin dia ráte ní duine cráfach me na mar sin ach ní chuil se snásom dat main tú jecédí nó jehíine nó. Ní bhachttaí mar sin faoin leintach beidir nach mar siad gur G a chuiteránú leúna J. Ach nar bhín me rá leúna J nimime ná rire rálam hain go mé. Was dat ag fáil cúna ón fearmór hústáir was dat? Nó benmór hústáide. Á se sin rud is hart nós atá. Is nós atá is het nát sa ide leúna karma nó leúna an universe nó leúna sé níos réocht sé níos ruteach le le fiide tásúlam ach nairú leúna J. Tre go jazz is a chuann teart I mthirm se chuann te leis. Ní gáhaid bheith cráfach nó ní gáhaid go greidan tú a rud a cinint tá a níon nó rud a cinint is teach ru jazz le rá. Níos an faoi ceanúirtaí goilta eile ach Tás am an seo bín daoine caint faoi Santi agus bín si rá an fear mór. Was at cúpla eile be an fear mór tíocht agus was at bhí an fear mór sa hall in ó fibicinart. Agus bhí me sin muo an sin ri nóleg agus í nóleg bhí muid ag Park Spree. Ás cinint nachfuil gailge an áir ní nach gailge leir an sin chorbe. Agus bhí me caint le fear ag go Park Spree bhí Calín bug ag hart a chuis leis Calín bug seine agus mis caint agus bhí si sa Park Spree na Calín riocht agus mis chuna súlar agus dúirt me leis bei si just thuirseach in is nacht. I mé le bhí me caint dúirt me bei si just thuirseach in is nacht for the big man coming. Agus bhí sé sort brenner is what? Is a bhí ag gur Santi bhí gceiste ní hen rud a bhé rá mélo the big man. Was it? No daine the big fella béidir ach mar algur me chuin an gailge mar all Gros a clúiste an chomininic an seo an fear mór. The big fella, Michael Collins, Shady Michael Collins, mé chuileán. Santi Jeffrey Char,
agus chumar sos ar Instagram nó TikTok sin rihan nólaigh míochan gar a bhainnis. A sí mar fií goghine tas cednéirte ag bailile near an tead Fáilte nó Fáilte agus forma go leordaine rá Fáilte ní rutain bháin hain Fáilte. Is sé mé chusin an dáród Fáilte agus Fáilte stoi. Ach sé maiall go tionchar níos mú was ó America agus Sasna is go mu rá Fáilte níos minic ná bhíoch. Ach kid me gur sé mu ar 6 seacht ben sé go Madmen? sé. Agus hinné bhí mu brenner episode hí ar caiint faoi an coga Vietnam agus caiint faoi na was bhí ledóg bhí sé capú gol san áram agus níor sé gura. Agus bhí mu caiint faoi an sin mé is finan agus. Bhí íochail sé draft. sé. Agus bhí mu caiint faoi was ar chearcho go an nó cheart nó cinnte agus tuis me ó cín ar chearcho go gris me. Níor thug mu dúirs mé go dtí ó i Vietnam ní ina smeán. Ní hé rud cé nach chuidir be an barúil. Tá ach sé sé go Madmen. Tá mu gar bheith críochna bhí sé ar Netflix agus bhí mu bhemuid ar a chéad chúg séúr well sos gotí couple episode chun Netflix mar sem Disney is mar se mu brandú sinna críocht mu ar Disney ach ní sa bhí dear ggóil an picú ní teach má leis an cean bhí ar Netflix an le an bhí ar Netflix ggóil ní sam sú receptionú ní teach silear Ní í léimechtú bug nó ní an picú caiid an picú hain ní teach mar an resolution ó níl sam ní teach má a bhí cean ar Netflix ach tugann fé dear go le rudí mar sin ní hé bhfuil me gomór ar san Netflix nó aon rud ach tá ceap go mína caiid an picú níos fáil na bhín ar Disney te an tucha fao dearm as bín go leirtart rudí begus art glitches mar a deara sa bhí a clise go minic ar Disney i gcompared na Netflix. Tá mai ceap an tucha fao deara a freisin na chuil go minic. Sochaí ach bí me ar dúr níos múr an scéil seachas san ní go mór ní mar caiid an picú má a caiid faoi go minic. Stoppen sé nó ríéis ní sam dána se éan eile rud a chun catlam le Disney na John te sort mar dear fast forward je a bheith breú émin na fum a just fast forward ru le beidir just second agus cáinn tú ní ní riamh ar YouTube ní sé riamh ar Netflix well romsa chu na éon RT player na TG Care player a chan éirid. Ik heb een beetje airige ag Disney mas ná dat sin ceartún. Well tá sé tuige bhí le beidir blian in is ngar a bheith go dálinn te sin. ní hart a gcónaíocht tarint in sa ríisteach ar chu. Be an cáil beag sástan ar bheits mu críochnaí le Madmen mar inúair chuirn sa muéire nar chusann si an ceol le an túspí si ra Slán Madmen mar bí si slán éonirta si gur fáil réile den má bhí mu caiinte den ráda bhfuil má cheapan si go mu caiinte sin den ráda Tás ní si slán ó be lá an córa Satí gur brusttatí gur ige siopa go háid mar casfi duna cin searna ige siopa agus Tás a nítí gur má bití sa braim mar nítí dear bheith sute sa braim smáile bheith boga go bheith goláte cinint. Mar mai mu stopú le copú a caiile den airín tí. Hécin Tás mé deach sute sin ar ceú Tá sé nám téis mar deara tá sé nám chuneir. Well amtí bin se go mar was amtí bin sé Jackar cór a chríochnú mat du caiinte duine agus muna bhfuil mórna leráach lenan na bhirteag í ra caiinte agus bí gur imachach was bin rud cin geráte agus catú chunar caiint amtí bin se úsáideach má bhí sin slán sinné kam deachtain is. Tá mu sé ní a ggéir bheith borop dus ní mat lá córa nó dus a ggéir bheith múnte sa ach beidir bhfuil rudí le sinat nó beidir bhfuil níle sam tú caií ru tusa caiile si den in rud a cinint agus slán. Ach was it freisin tá tú chur WhatsApp go minic má tá chu WhatsApp voice message
Amtí ní féidir me chríochnú agus bí me sort ag an deire sort was it níos a ceché a chríochnú agus is sin amtí cum me an rudidir fad a chusú an tús rís mar tá práiseach mór an tam go críoch. Mar sé tú teach caiin seaáid na rí níach suirt rá ní mar an cíal. Semel sinnach í na bhíimiiste na páchráil lom hain sinnach í bhráma go minic. Well, tam sé caiint leat san is agus má bhín tu a caiint lom san is tan bhirtein an. Tás a má bhíimiise sa í caiint le beidir fi second or a cinníil sam. Agus tá mas a cíochnaí nó arbh ceachnaí le sé rudhí mar rá bet an chatteteach agus do thuir am thuirt rud a dúr man. Nus a go nádarach sort. Ach náid a caiint le tain tá sé deachar a sinníonna tá le níos mú. Well, sé an rud cén é. Tá páchráile staí bhealach ar nós chatar mór fad a WhatsApp. Tá sé nós chatar mór le cholachanna a géisteach le ní sé WhatsApp mór fad a go cholachanna. Sinné achas málum sa gomininic nuair eicebal mo cháirde teachtar WhatsApp chuig nóméid nó níos mú bí mar seo intach níos mar tá an pléhrú, tá an beidir rubog gláíana nó rubog níos an chuid smidúíana agus éisteach le seo ag an céine agus gomininic bíon sé sort simú le ólas simú nóir díteach. Is má achtra cinint se hálan ó a cinint sinné nó beidir gur tú fánacht ar update faoi rud a cinint a hála saoil de cháir nó rud a cinteach ach se amtí bíine go jazz deoch chatú jazz fáda all. Tás am goirdíon taránach go bre sin nach sinna fá ghfuil tú ná é chuir faoi hó an luas se. Hímpa go cúg nó dó. Tá dó róéisca thomsa. Bit róéisca. Brandir an duine. Tá dtíon áir leir siad anháil agus de daine eile leir siad rád. Ma hénas mu ranar vís mu deir le chéile. Learn muid an éisca go jo. Agus ní gá chuir tú speed mar tá muid hánaín ar ní gá. Ach chuir me an lóistíí námh le haid cinrad? Scrabble. Se an cumartas Scrabble i ggurcha. I mí mórta mar sin tá meid sú go mór le sin. Ní coppla míle. Sné cum ar tréáí an ní bhór ní bhór. Well an rud meid na faoi lár, níos am chearchan bheith léim chuid stráté si. Ach tá mé fólam na fola a lug le chálitir atá ceadaí a Scrabble. Agus tá 100 agus 8 ocail atá cead le chálitir a úsáid. Mar sin tá fólam sin agus céad spríle mar ní málam focail chuirsís mna bhla me anrá céad a hain mar nís an ruing sin nachil roias fu sin. Tá sam. Ach tá me le íit an ólam sin an príomhrod. Mar tá 100 agus 8 focail le chálitir. Le chálitir. Ceadaí Scrabble. Ach tá chuideach go an ní mála míad a chorbe agus níbheith me gur dús mhil gá géirlób mar húpla za was a sin. Nílas. Pizza. Ó se bhí sé sin an Bhí a chrána mar dúsáid me cúpa termar bhí me i grúchas ach fel chrána mar sin mar céh chorá sin was that za let's go get some zaz de gur za gon jean there Most America áteach í California nó New York beidir ná mar sin Beiidir níle sam ach se rudí mar sin tá seafaideach sort ach luafar ach sin tar déile nus was a chi an funineh sinna sort tradiisiún sin nach QI chi agus cúpar deile tá cinál tháinig an gceantas gus cúpa turnach an cinál bó sin zó ba exo se nó a zedó beidir cepa sin le an luafar éonrad le zed Más féidir atá ocail a cheangail se chéile agus an sin beitún an úsat má chuann tú síos zedó zó ach an sin má bhín is am quiz nuair de cinn freisin at bheith a fáil na puintí le haid an dá ocail in áisteach focail mar sin an strátéis tam sa bhí lár agus a chud éis double word score nó triple word score nó triple letter nó mar sin ach tá tú ná ecail ar lína ar an sih Scrabble céin sort of rankings atá ag daoine difriúla a bhín sa gimmert gomininic ach nílinn ranking am sa mar níor imré i cummart is fós mar sin is stoéis an cummart se ba ranking cí jam. Se feici be se samúl
sem fa ginnis sé me gur blogum té a chóirte am haine te a bhailetsa ag mu inis té bhil sa gur chile té na se sin nó Rudbug ASMR an sin an téhairt mad. Be fúnar nééisúir go le leir san rééis sin na chostal. Well is smailum té bham na muid tóáil. Se just rúbas tain smailum té rúbas. Ach ce sin mu se cinná a bhééis tú Ar an ranking. Ní hén cechu aibrinte mar bhran mé an list agus choáin tá ihar an aclub. Tá mai ceap go aibrn se sochaí cos sin go daoine vín sa riocht marathons. Bhín suirt am a vín acab nó rudí ní hiicm go dtír ce héach. Bín am was ar le agus nuir tú choú go marathon. Catú do ranking chuirteach me gap agus ní gá go nach mé tú sa meach ar buin eile ben ó Tá mai ceappa bín daine agrid a réir an ranking ach tá ceappa freisin nach mííon nach ligin siad ce go cholochan é dhéanana gúnaí was nó rudí móra sort ní ligin siad ce go cholochanna á sé ní bhéideach gur daine sa meach nimach go fiideach sort cé No tá can fao na marathon ní fao scrabble ní agur siad me fós chuir mar rifoistigh fisrú cechaí le chláirú ach cum go le deagh baríéis fáach go dtíor ce scé mar sin meag súgamór sin sin an rud ar mó lista go fifiste sé go bhám Johna rud eile ná níos mú leir léh ná le me nóir lim an bhí man sása sem méidir le me nóir 8 cíé go lei me ach am níon tá gur ar leid fit a léomh agus tá gur go mé ar leid ceannach go sin in ghilge mar is leabhar béle le go le mé líonna in nóra se bhil mar bhí muid rá me buú mu se coppla seaachtainach in an pakcearnach Tá gur teir sin Tá mar brean óir a tinta sé a gúnne tinnis a gur dosta timpplair ar a gása mar se ba bhhailm i gitarólum. Mus ní hé go me gur a bheith aintach má ar gitarna. Teach bhe an bhe an coplapát a chaasa agus gur rud má bhe an ceol chaasa. Tá an an net ag bhór chaasa mas as cleachtas tá an rubach tornaí ar an mas go ceol sartach. Djenga bar rud má go má gon aonsin freisin agus gon brain mar deara na ceola chaasa. Rud a bit náidir chud sláfa is rud má rud fullein. Is bín daoine rá mátá a ggéir d mar sin ólam urlis ceol na rud tá sé níos fear íonna nóir taú fós dhégur nó fós rééis óg ach ní cheap go léon bhú a sin fá go bhfuil se sin was goheapan daine sin marall go níos mú am nuir dúní so ag níl an fástiat níl job lánaimse tá níos máma a bheith ag clacht an ceolach was nuir ní sinna tá níos mú freigrachttaí agus tá was a cin mochtú an gitar chláachta soinir tá chalín be colla stoig go an taú se bhil na sin na colla ní ná róhá meine a dúisecht sé dé an power an céinte achas rud má ní léon rud faoi was siad in sin an was bí inna ceappa rud a cinint faoi ó tá níos mú plasticity nuir tú níos oige agus sin an fágus níos bhéistú í ólamach tá me ceappa gur tháinig rud a cinnte más rá ní hin an cás sé marall deoch go níos mú ama ag yoga well lein teile réisún se lein teile réisún marall rud cén le bheits aclaocht na bheith scufanta tá go leor daine náid ina go fihidí dearmid mar go leir futbal gur pell nó duna go aclasútaí a sin na háte ar rubin ní sinnéim náid beidir ar tríochanú mar sin beit nach méisiad gimmar futbal nó pell nó duna daclacht as te faoin ná méisiad beidir ina go tríochatí chuitecha cúnú duna cháscór beidir go leir daoine ar immer se pell le gemlianú nó mar sin is cáinetead ní vítead chu scufanta ús be méid áid a bit nach méid chu scufanta Jimmer duna a cháscór ben ní se chu scofan duine bheith dearmid scór dearmid le héart ach fós sé dé a bheith bhainní scofantach stoppan go leir daine as tá marúpla rud an siimplí ach nar chuinstúir Jimmer go leir daine tá
chuás tá géisteach níos tá beidir as cíntírechanú dena cháscór nó cín cháscór. Ru tá simún chéinehar na cin tam dearnach diontú sprint, sprint ceart más amach le tas chúg secin nó mar sin. Go leirtaíine beidir se blian, tá beidir te gemlianna. Tá gap me haon tam dearnach nu bhí me dearnach go bád sprintún cá. Se. Ach tus an a chéinestoir cin tam dearnach na bhí tú scór fis a haon fis a dómh go dtí fis aún sé blian éis nu mar sin. Tá me cinnte a mé mar pell nó níle sam deach stoigar na cáir sprint se a tiú ag mar clufiínar a cinteach. Seach neir tú tríoch nó sa chéin go leir daine se stoppen neir tú tuna sprint mar deara bí tú sa gúsáid mátain áid muscles áid cné type 1 muscle fibres na cepa bené ní saineolaí me héin achas cosúil go gon muscles tá antáhaach go joo Mátáin ba? se antá gohfuil gatfó. ach go hána a daine a gaiid ní sinne as cín chá scór chuí gotí 6 gotíine mar sin cáún se a leúdínas osteoporosis is mar sin a hechant. As freisin cean na príomhchóisina mín tímpiste daine na sé ní sinne 6 gotí suaspéidir na tiitim an balance ní bhín cáinte an smacht balance mar sem tú na muscle se láidrí John sprints ús hé gat bheits John sprint chu lá nóch lé me sin le journals foiinteach huair sa techt an main a sé rud bontas de bhainins leis ní hágin teach couple second mar se neit mis má siúlaid le sunny go minic beidir an tína chéide sprint beidir deach chúg second. Be me tuchaí riad chohééis do an an is níl se roi ach te an gaiirid. Or se bhlan go chunne be chuann go daoine béim dus a bheith in na rásaí demuid chuúcéinú jecé mar húpla te sin go má ach ní bhíon tú láidrú na muscles an type 1 mátain se. Mar se duine bit as riad chuúcéinú jecéinú níos fuite. No duine be John cáir sprint te a túúd main tú móla sin air na mó siúlaid ag parpelle nó cinint. John Keintsin is nach jet sprint beidir ína le chácin mar ní bhlinn níl se ra gágáine nachfuil náíonna le gemléan an níos mú is mar deara ar de seach get as a golinn mat se ddían. Ket bhú tain cin am seannach íon tú haine na tú go go mád a be. Se Tá cepa go meagsúla se gáín be gan ná ach bhí me an lua was bhí an lua ach bhí an bád was a faoin am bhí áteam le an cá farcail. Bhí se sa saoir tá cepa mar sin bhí an áteach plúdaí ach sin bhí an riocht le bheit an bheit an bheith ar mád an am ach Agus ru an ní chuoine túir ruúd chaise an an. Ciméid den íon se agus le féilte a gapan nach mé ri chuéis gus bhí me ní bhil tásúlam ná rá mai do gúmpar tam sin déana. Ní rinne sin na chum chis cumá. Ach se mar se sin an Scrabble a gitar agus leabhra ví tú rá. Bhfuil éon ru daile do chéú bhile nó níos nó. Níl náir tá gur chuinál rééisanta siimplí agus na mé nómarcha ar millsta mar John mé dearmad ar a dí má. Sinna ru mat numacha mat numacha rudaí níana tú aon rud ach mat deach rud nóó tá mé go bu seans bhainníos far gan éidir leat. Sné agus bhil tá sú go mar an thuras. Ní dear gon cummart a Scrabble ach tá méú le golcha freisin mar bhí muid le gol go dtí an Spáin le brandú ar an eclips na gréine. Eclips na gréine bhééis i mí lúnasa ach fi me smú faoin chas agus was a cáin begus well mu hain freisin bhil se mí chomperteach brenta anáasta go Jois nach chu mu go gunne Spánach
nach mé go dín Spánach Bhí me chuin ar pondit sin sort le beir a gaige mar se bfach se sort lúnasaí Spáin mí lúnasa se agus freis mai ar an Tá tú caiid faoin ngealach freisin mai ar ní clip an seach rá nar ví gel an ponsin nó cuiine ar an ngealach freisin le lúnasaí a se bhí se sin ce má Is málam sa pon a chuirns olcar mar sin bí me gur pon níos fear cuiinear pon níos fearach Jo me go má sin camrá. Sin an táime ceap me gra me gaiirí níos fear leis an gaige marall bhí man an tosnú gena pon a gaige mar hanach sé go mórlam bheit gena pon a méle go minicach is in gailgin sin a hosméid an na pons tuéis go bhí Tá an clufa sin hí teir séra Ki tamhí is think words á bhí sin ítach Bhí sé sin go má rud bhí bhí mu an fola gaile agus bear lúsáid. Se snééis mar sin bhí buntáistein a bhí cuiitnar a tú faoihrú sin an rudí an tú sa glyfa ná fáin tú sort categór mar an bud beidir go an categór teangachaí agus sin tá litirchaí san abitar i ggurcail agus mai ar an tusa teanga hosnís le sí na sam Sínis nó well s Chinese Tá se brún tú sí san sí agus an sin tá na litirchaí le fósfácií is cá tú cuiinehir teanga hosnís an litircha sin. Is tá cepa gomuid John an categóri sin teangachaí agus bhí fácií suas cho fáda. Agus bhí muidir le agus is me Elvis agus sin ag go deirdas ní chuoine muid ar English an cean is smú ach nuir tú faoi bhrú agus a daoine brandhairt bí an Jack chuoinú ar Spáine brú sin an rud brú sin an is se bhamid an sprí as glyfa sin bhéintach think words Tá me cepa go sé ar an le toisio sin ná chuna si Or sin rud na gail gin óbeir le níon sé difra an teanga be an ceanna le hang mórlamsach níos mar chotóí sin ná 1% club ní hena se se fuair má bham leabhar buí ar an clifa sin a bhín sé ar telí agus ITV nó Níl sam ní ach an chláir bh háse go mór ceabar ITV mar ní catú éon rud bheith ar ólasat éon sort ólas ach catú rudí ebrú meach mar sin tá sé buí ar sort logic níos mú ná rudí bheith fólan dat ní trán a gceist tá quiz is rud chaú cinál sé sort feib ní casú ebrúachchas an céad ceán bín sé réanta ééis go at fuór nícha fan géid go déanaar certe agus sin an cé cean eile fuór 8 fan géid go déine certe seacha hain fan géid agus was at near Irelandse bheith sa 1% club fó ní fós a há sé linn a chan rud a bfach chuir seachart funa was het gauwe beter een céad trí cean ceart ach gauw cean míceart agus sin Beijing á tú cúpa cean le ceart ríist ach má cean má míceart sinné ní ach seach hí daoine áidir féidir chuúmad gaibrach chugan an tam céine mar sin comma cin siach. A beidir an mé iireachta ríist ach tá is lenta sé nó bitú ní tú gear a bheith chuinú ró Tu gur de bhréin a chuir géad se má catan a rí a suirt Tin am héin é sin is sa ríist ús a go minic mai mé mar cluffe ar má Steam Deckar nó ar Nintendo cin né mé mar chu minic sin na leinta seach go minic deach chuirim ar an teirte cin Jackreachtú a gur an rud difficulty level deach chuirim gcóní sé teach normal Dus figin tú go minic bín suirt Jackar juchar anjuchar nó anjuchar go teosar ní leon sí má mu sin deach chuinim ar an ní a ggé me se róra ach ní me se rója chu a chanéile. Sin é a fós gur dúcháánach ach ní an norma go dúcha. Se go ddíre Bé me se go bla líar ríist marach gon dar úair tíhiste go hart ar mí agus tusin tuair neamh nach chumsa mar déan ggóil blion nó thó gan go bla lia ach cab go an mar ar an oparíisteach Tás a go chéan sin.
Tá go má. Donas víganach. Go Tásúlang me tú anna a thuirteháile gan a díú ar me. Well, sin faoin an ní hasan siad sa fáda. Ile sam. Bééis si mí ar term faoin am a bhés mar rá. Se. Bhfuil fléimide sin háan ar flé. Se dúirtainna cinint sin a rúirt se mé feristis cos a bhfuil Jonah se Jonah Tanja sem leil feriste. Se bit go bhú. Ó sin mu eile gáilm John líanana ach go le an neirtas. Á se. Fu sin go jazz. Beiidir mo cai beag rubbe ro óg. Se béidir le tanna bhaint ach beidir mar sé sim go mar ní ram an riamh agus. Dé a goáin le taine ar a teir agus fan si a caiile begad se. Me sem mé feriste ríiste mé. Tá fine sin is an gur gur tú sástation íana me. Be man an clip seo chaáit. Tá mar se eile nó foin ma jón áit cinint beidir gáná nach etar a spáil. Well mairin gomálinn go curca i mí máta. Mainin an thuslaat beidir go denna se go go géiríonn sin mí na saona. Ó bheith géirí mé se se. Mar se béite sé te ní scoide go bhhaine. Níle samhfuil on vígan dó an sa géirí. Stein nachhfuil Stein nachhfuil. Bhain ar an hahfuil mai mu gan é mai mu gan éich. Bha se go jazz bha se go jazz. Ach Achas bhachar na soí an lóistín, soí go chogan a bhach goláán. Os te hanna hé go hanna hé. Is nach mé ná san ósan a bhés an glenní le be. Well se nó an bharún a récha áún ara. Ach beidir mar se an áil suirt timppel. Se se. Ma tú na hiúil beidir tuviiste go lehir nó mar sin becheach mar sin. Ge láne na trálíí ge láne be? Geárna Geárna. Bhil am sa goláán mar was it fecum ar Instagram agus dí daoine an agus aon rug fómó breanúir. Fu sé dear goláánú bhráinteach le benna. Béidir béidir. Bhí san cúpatar rá. Na bh mo écos na mo écos leis a scoil tar a scoil ar faoi hán tinsirt. Han se go mórlam hí videos an nach lóte go pátí óga ag rás ar dáanta agus. Á se sin go jazz. Se tásúla is más mála an nuair bhés a caiim beag rubber ní sin. Á se cean tína ce go bblianta nó mar sin leúna dé. Se bha sin go jazz sin jazz cínte. Ach ní mailam sa bheits measca le go leir daoine a dí smailm sa suirt amach ramsa teachtaí te mar fad óstan ó lóistíál nachhfuil san ná chéin ach tá garganát mar sin was a féan an éún sin sam. te cear golóir éím sort tarsach éis bheith timppla ar goló daine agus bheith caiint le daine a dí ní sam ach tá a bháir si le. Well is má am chum héin freisin. Ach, is síhan let measca le daine. Bhais bhna mis sé hén freis mar taréis na nulagan sin thuéis bheith casa le golóach ar gaiil agus cáidir a dtí má ansásta hiadháil agus deoch leir léh agus sinné gan bheith éon chun bheith caiintlum nóinú mar sin. Tá meas gan go má. Tá meas go má. Ach bar le freisin bín rupa an sin an fin nolig mai heb go fléim mu sin ha na freisin bín brú Tás ar brú áid a bhaine san nolig má éirín tú ghfuil sort íochel ort castal le chohanne. Os an ní hé nachhfuil me gur bheith castal le daine tá a ché Eddington is ar brú catú cammuid choú le cam le sinna rud nach daine nomsir gon an brú sin ach sin le rís mar cas na gailtas mar bí sásta bí sá goíonn me gur chas me opsart a teach an brú sin bí ní maidide an cert an brú sin ach lecha mas na fleis teirn na sé mar se ní bhéh gáhamsú gaiile is le scámáil éréch i dtearn. Ach níor bhfuil éon bhfuil éon ru tain. Tá mé cepa go bíon choir den is beidir go bhá go mar sinna chéad episód go 56. Se beidir bhá mu sinna mar sinné mar se slán go fóil.